Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 4 mac, 2025. Aijja añárar uggwá bái zibá niki American Huson Arkani asé, ibár torfóttu ingilla Mog bagi zibá Thwe Naing asé, ibáye ingilla beca beci añáráre Ruáingga thairenda dibo hoiyóre, ar decítta Ruáingga asé buli hoiyóre, Arkanor modé Ruáingga mani loiyum buli hoiyóre, ziyán niki abas ókkol tuillí de asé. Íte añára Ruáingga loiyóre, ingilla kuin loiyóre forók goijjé de, yiánor modé Ruáingga ókkol beca beci ferecani zahér goijjé de, yiáno zana zar. Ar yar baade añárar zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttu ingilla Mog bagi Thwe Naing asé de, ítare zuab diyé de, tui añára Ruáingga, 40 lak Ruáinggare loiyóre, tui ekzone kuin loiyóre ingilla forók goijjódde buli hoiyóre, fúan goijjódde buli hoiyóre, Huson Arkanir torfóttun añára toré beca beci gína gorí, inkar gorí buli hoiyóre Huson Arkanir torfóttu zuab diyé de, éçe bútore zana giyé. Aró ingilla beca beci tui ziín niki ingilla Ruáinggare loi kuin loiyóre forók goijjós, yiánor modé añára beca beci ingilla guccá zahér goijjí buli hoiyóre ingilla OIC, ICC, ICN foijjonto, Argentina court foijjonto, yián añára ingilla tattú bisar sair buli hoiyóre, ingilla zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttun ingilla duniyar koumor báiyaindóre aros goijjé de, yiáno zana giyé. Ar zibá niki ingilla Thwe Naing asé, ítalla buli hoiyóre, ingilla zedún niki Ruáingga musolman asó de asó, onora fottí ekzone ingilla ítar hélaf goríyore abas ókkol dhimán goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé íte añára Ruáingga zedún niki musolman asé de asé, iín loiyóre ingilla uggwá kutta loiyóre kuin loi fúan goijjé de, beca beci Ruáingga ókkololla buli hoiyóre bodda ekkán beca beci enzam, beca beci ferecani hóbor. Kiyólla hoilé aijja ítara añáráre nizor decóitta buli hoiyóre, Ruáingga asé buli hoiyóre, e decóitta thairenta banai, bonibálla buli hoiyóre, ziín niki hoiyé de asé, e Thwe Nainge, íte aijja dinor modé íte kulor modé zibá niki ingilla kunta dekór, ítar kunta loiyóre añára Ruáingga, eduggún Ruáingga koum loiyóre fúan goijjé de báiyain beca beci bodda hotá yián ekkán onora eçé leikké, onora aró ki ki leikké onora buzí faribá. Añára aró Americanor torfóttun ar ingilla beca beci bol fonor zoriya, ar ingilla beca beci ingilla añára duniyar koumor báiyaindóre aros gorí de, añárar torfóttun yián borabor ingilla duniyattún bisar gorá foribó. Ar zodi bisar nogoródde ói tákile, muúmikká zibá niki Thwe Naing asé, íte añárar hélaf goríyore, ingilla añárar loi kunta loiyóre forók goijjé de, yián añára duniyar koumottún ingilla bisar sair buli hoiyóre zasé ingilla zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttun hoiyé de yiáno zana giyé. Ar ingilla Huson Arkanir torfóttun zedún niki 40 lak báiyain asó, onora fottí ekzone abas tulíba de, Mog bagi zibá niki Thwe Nainge asé, terrorist Mog bagi, ítalla buli hoiyóre fottí zone zeçé faro éçe ingilla fottí zone abas tuló. Kiyólla hoilé aññí onoráre eçé habosor modé lekí diyé, ingilla onora fori só, zibá niki Arakan Rohingya National Public, ARNP zibá asé, ingilla advisor zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttun ingilla duniyar koumor báiyaindóre aros goijjé de, ar ítalla buli hoiyóre fottí zone ingilla hélaf goríyore fottí zone abas tulíba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé muúmikká ingilla ziín niki añára aijja foijjonto añáráre kunta loiyóre, musolman loiyóre forók goijjé de yiánolla buli hoiyóre, zibá niki Huson Arkani asé, ítare ingilla Mog bagire bála goríyore zuab diyé de yián onora bídiyo gán fúranti foijjonto kúli saibá. Kiyólla hoilé muúmikká ingilla añáráre Mog bagi ingilla naforot gorédde, hingar gorédde, ar ínca gorédde, yiánolla buli zedún niki youth báiyain ókkol asó de asó, zedún niki mastor báiyain asó de asó, onora fottí zone abas tulíba buli añárar torfóttun, zibá niki Huson Arkanir torfóttun ingilla duniyare aros goijjé, aró íbar torfóttun ingilla zaga borabor ingilla e statement iín zasé Huson Arkanir torfóttun foóñsa giyé, ar ingilla íbattú ziín gorá forer ingilla íbaye muúmikká goríbolla buli hoiyóre Huson Arkanir torfóttun action loibó, ar ingilla íbaye kucíc goríyore muúmikká ingilla Huson Arkanir torfóttun Thwe Naingore zuab dibolla buli hoiyóre muúmikká kucíc gorát táibo buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde yiáno zana giyé. Aññí ze statement gín, ze leká gín onoráre deháir, onorá fottí ekzone e habos gín fori saibá buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé aijja Mog bagi ókkole Ruáingga koumoré zulúm gorédde, hodún maa bóinaindóre mari félaiyé de, ingilla uttú drone loiyóre, átiyar loiyóre beca beci hámla goijjé dé. Onorá zano, onorá keéngorí Rohingya maa bóinaindóre mari féladde, ar hongila gorí zulúm gorédde, onorá fottí ekzone abas tuló, ar fottí ekzonollá bóliyoré engilla dua goró. Arkanor bútore Mog bagiye Rohingya fablikóre ze zulúm ottasar gorér, iín beca beci engilla Husón Arkanir torfóttun muúmikká iínoré engilla cánti aníbollá muúmikká Husón Arkanir torfóttun kucíc gorér. Ar engilla íbaye ze zagar modé néki foóñsa forer, é zagar modé foóñsaiyó der. Ar engilla ziín néki ham ókkol gorédde asó, onorá ICC, UN foijjonto 44 raitor zimmadar ókkol loiyóre, ar engilla Amerikanor modé dua íbaye engilla zaga ba zaga engilla Rohingyar hélaf goijjé dé, Rohingyar engilla ziín néki kuñi loiyóre Rohingyaré loi forók goijjé dé asé, iínoré engilla bisar saibólla bóliyoré Husón Arkanir torfóttun ziyór modé hoó foré yíor modé buzádde engilla yó dahá zar. Ar íbaye hár zaga zaga e statement iín borabor foóñsai der. Ar engilla fottí uggúa báiye añárar zibá néki Husón Arkani asé, íballa hámickán dua goríba, muúmikká añárar bái íba kamiyab ói zai faribá, muúmikká engilla Rohingyar hétaf goríyoré ham goríbollá, Rohingyar koumor ham gorí faribólla, añárar Rohingya maa bóinain, añárar zibá néki Husón Arkani asé, íbar torfóttun añár hañsé statement gín diyé, aññí onoráre Rohingya bácar modé, ar engilla kessú Bormisot, kessú Inglicor modé Mog bagiye ki hoiyé dé, ar Mog bagiré ki zuab diyé dé, Husón Arkanir torfóttun yián onoráre, onorá habussán video last foijjonto no taniyoré statement fori sailé onorá buzí faribá dé, Husón Arkanir torfóttun Thwé Min Naing zibá bolod guru asé, ítare ki zuab diyé dé yián onorá bála goríyoré buzí faribá. Kiyólla hoilé aziya añára hodún insán ói kolma foijjí dé musolman ói baade yó, aijja añárar dinor modé añáráre kuñi loiyóre fúañ goijjé dé, báiyain ekka ekka gairot lage né náki bicí gairot lage? Onorá yá buzí faro Mog hoó dé íba, ziín néki Mogor hodún baf asé, Mogor tabbe ókkol asé dé asé, ítara ziín néki Mogoré baf dhakedde asé, onorá yá buzí faijjó, yá keén laiggé soó, ó Rohingya koum ókkol, é héñça fúdir bolotor fuain ókkol, tuáñra yá ki, yá tuáñrattú keén lager, tuáñrar baf ókkole ki hoiyé soó bola, statementor modé ki hoiyé, ar íte ziyán néki statement leikké yiánor modé, ó bolod guruwán, ó guru sudor fuain, tuáñra yá ki buzí faror, hálot buzí faror né yá tuáñra, tuáñra yá gairot lager né soó, añára zedún néki guñça 50 lak maincóre beggún loi kuñi loiyóre fúañ goijjé dé, ekka ekka gairot lage né, bicí gairot lage, onorá báfi soó. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Assalam.